قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Бюгюн, разы болсагъыз, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларыны юсюнден да, алай кёбден бери сёлешген да этмейбиз аны юсюнден. Иншаллах. Кетген дерсде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, Аллахны саламы анга болсун, сёлешгенини, сёзюнде адебини юсюнден башлагъан эдик сёзню, Аллах эсе, эсигиздейсе. Аланы биринде ахыр хадисден алсакъ, саллаллаху алейхи ва саллам, كان يكره التنطع في الكلام والتكلف في فصاحته. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сёзню сёлешген сагъатында сёзню былай омакъландырыб сёлешмеген, дейди. Былай адамланы сейирсиндирир ючюн, неда адамланы эслерин бёлюрге деб айтыргъа, сёзге артыкъ джасау бермеген, артыкъ джасамагъан сёзлени сёлешген сагъатда. Сёлешген сагъатында магъанасын кескин джеринде айтыб, сёзню къысхасы бла сёлешген. И бир заманда да барындан да грамотно сёлешген, Аллахны саламы анга болсун. Абу Дауд да, Тирмизиде келеди, بسند جيد، عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Файгъамбарыбыз алейхиссалам, Ибн Умар айтхан эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб. قال إن الله, айтды, дейди, Аллаху Таала عز وجل يبغض البليغ من الرجال. Аллаху Таала сюймейди, дейди, сёзню ётдюрюб сёлешгенде эр кишиледен, дейди. الذي يتخلل بلسانه كما تخلل البقر بلسانها. Тилин чайнагъанны, дейди. Ийнек тилин къалай чайнай эсе, алай, дейди. Магъанасы не затды? Кёб сёлешгенде, керексиз. Сёз ючюн, эки сёзде магъанасын айтырыкъ эсенг, эки сёзде айт деген магъанасы. Аны къайтарыб энтда бир тюрлю, дагъыда бир тюрлю, дагъыда бир тюрлю. Омакъ-омакъ сёлешгенде хайыр джокъ, дейди. Аны бла къалмай, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханына кёре, Аллаху Таала сюймейди, дейди, аллай эр кишилени. Сёз ючюн, эр киши деген аз сёлешген болургъа керекди, сюннетде. Аз сёлешген, кескин сёлешген, магъанасы бла сёлешген. Амма сёзю кёб болса, араблада алай сёз бар. Кимни сёзю кёб эсе, аны сыйы тёбенди, дейди. Ким къалай бир сёлеше эсе, аллай бир сыйы тюшеди, дейди, адамны. Сёз ючюн, къалай бир сёзню кёб сёлешсенг, аллай бир да адамланы кёзюнде сыйынг тюшген этеди. Нек десенг, сёзюнге эс бёлмей сёлешгенинг себебли. Кёб сёлешгенде магъанасы ётюрюк да болады, магъанасыз зат да болады, джасау да болады, кёзбаулукъ да болады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, биреулени аузундан сёз чыкъгъаны болса, ызына кирмейди, дейди. Ийнекни эмчегинден сют чыкъса, ызына къалай кирмей эсе, алай, дейди. Сен айтдынг, сен айтхынчы, дейди, иеси сенсе сёзню, айтхандан сора олду сени иенг деген. Сёз ючюн, сёзню айтхынчы сенсе аны иеси. Сюйсенг айтаса, сюйсенг къояса. Айтыб ийдинг эсенг, олду сени иенг, дейди. Ол айтхан сёзюнге кёре джууаб берликсе. Дунияда да, эм да ахыратда да. Ол себебден кёб сёлешмек сюннетден тюлдю. Даже хутбалада да, саллаллаху алейхи ва саллам, хутба берген сагъатында да къысха сёлешген, дейди, Аллахны саламы анга болсун. Адамланы эрикдирмеген сёлешген сагъатда. Сора сыфатлагъан сагъатларында алай сыфатлай эди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёлешиб башласа, дейди, бошалмагъа эди муну сёзю деб алай тынгылай эди, дейди. Хар заманда да къысха сёлешиниб баргъан, сёз ючюн, къысха сёлешгени, Аллахны саламы анга болсун, кетген хадисде айтханыбызгъа, кетген дерсде айтханыбызча, мен сёзню къысхасы бла келгенме, дейди. Сёзню къысхасы бла, магъананы терени бла. Амма хар заманда да къысха сёлешинмеген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Нек? Магъана, кёб магъана айтылыргъа керек болгъан болса, анга кёре сёзлени да айтхан экен, Аллахны саламы анга болсун. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде келеди, Аллахны саламы анга болсун, дейди, эртден намаздан кюн орта намазгъа дери ауаз айтды, дейди, бир кере. Сен кёзюнге, эртден намаздан кюн ортагъа дери ауаз айтхан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. И адамла эрикмейин тынгылаб тургъанла, Аллахны Тааланы келечисини сёзюне. Кюн ортагъа чыкъдыкъ да, дейди, намазны къылдыкъ. Андан сора олтурду да, экиндиге дери ауаз айтды, дейди. Экиндиде турабыз да, дейди, намаз этебиз да, андан сора ашхамгъа дери айтды, дейди. Ашхамда турабыз да, намаз этебиз да, андан сора джассыгъа дери айтды. Айтыргъа, эртденбладан джассыгъа дери Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауаз айтды. Аллахны саламы анга болсун. Ала барысы да, дейди, айтхан заты барысы да къыямат кюннге дери не боллугъун, къалай боллугъун хапарын айта эди, дейди. Айтыргъа, къыямат кюнню белгилери, къыямат кюню къалай боллукъду, къыямат кюн джетгенчи бу затла боллукъла, бу затла боллукъла, бу затла боллукъла деб, саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады, дейди, ичибизде кимни эси кёб болгъан эсе, аны эсинде кёб къалгъан, дейди. Сёз ючюн, кимни эси иги эсе ичибизде, аны эсинде кёб къалгъан, дейди. Сёз ючюн, бусагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам къыямат кюнню шартларыны юсюнден хадислери бар. Сёз ючюн, белгилерини юсюнден кёб тюрлю хадисле бар. Белгили 90-дан артыкъ белгили айтылгъанла, сёз ючюн, уллусу, гитчеси да. Аланы айтхан сагъатында кимни эсинде кёб, эси иги болгъан эсе, джарыкъ болгъан эсе, аны эсинде кёб къалгъан. Амма эсинде кёб къалмай кетгенде къаллай бир зат болгъан, сёз ючюн. Алайды да. Аны магъанасы, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёлешген сагъатда къысха сёлешгенди, узун сёлешген сагъатында да терен магъанасы зат болгъан себебли терен сёлешгенди, амма сёлешген сагъатда адамны эрикдирмегенди, дейди. Сёз ючюн, эрикмеген, анга тынгылагъан сагъатда да бошалмагъа эди айтхан сёзле, былай тынгылагъанла, Аллах Тааланы, Аллах Тааланы саламы анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, сёлешген сагъатында не адамланы эрикдирмей эди, не арытмай эди, дейди. Айтады: روى مسلم عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال, Джабирден, Муслимден, Джабирден ибн Сумрадан келеди, дейди. Айтхан эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, قال: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم. Мен, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа намаз къыла эдим, дейди. فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны намазы да къысха эди, дейди. Сора хутбасы да къысха эди, дейди. Сёз ючюн, намаз этген сагъатда да къысха къылдыра эди, дейди. Хутба берген сагъатында да, ауаз айтхан сагъатда да къысха сёлеше эди, дейди. Бу хадисни биз къалай ангылайбыз? Сёз ючюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хадислеринде, саллаллаху алейхи ва саллам, джамагъат намазын къылгъан сагъатыгъызда созмагъыз деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, бир къауум джерледе былай юрене тургъан адамла, энди игиди юреннгени баш. Но юреннгенинги намаз къылыб демонстрировать этерге керек тюлдю. Юреннгенинги кеси кесинг бла повторять этерге керексе Къуранны да. Сёз ючюн, биреулен Къуранны азбар эте келеди да, анда джамагъат намазгъа сюелгенлей бир страница, эки страницаны затын окъуйду, сёз ючюн. Джокъду аллай зат. Муаз радияллаху анху бир кере эртден намазгъа сюелиб намаз къылдырады. Намаз къылдыргъан сагъатда ызындан бир джылы келген биреулен намаз сюеледи. Намаз къылыргъа сюеледи да, сюелсе, сора окъуйду, окъуйду, окъуйду эртден намаз. Сёз ючюн, энди ала, машаллах, Къуранны азбар билген адамла, ала къалай бир окъусала да, тохтаусуз окъуб барырча. Сора бу адам бир рекагъатны кючден-мапдан чыдайды да, экинчи рекагъатха сюелиб, созуб тебирегенде, кесича намаз этиб, салам бериб кетиб къалады. Айтыргъа, имам бла бирге намаз къылмагъанлай, намаз этиб кетиб къалады, салам бериб. Алай болгъанда, сахабала, энди шайтан адамны ичинде къаны къалай джюрюй эсе, алай джюрюйдю, дейди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аман сагъыш этерге хазыр. Энди ала да адам болгъанлай. Энди аман сагъыш этген болмаз, но неге кетиб кетгенине сейирсиннген этелле. Сора арада сёз башланады. Ол намазны имамны ызындан толтурмай кетиб къалды. Ол алай этди, бу былай этди деб хапарла келди. Сора Муазгъа джетгенде, Муаз айтады: «إنه منافق», — дейди. Алай этген эсе, мунафикъди ол, дейди, лицемер. Лицемерить этген, дейди, сёз ючюн. Значит, мунча сюелиб намаз къылыб туралмагъан эсе, лицемерить этген, деб алай айтады. Ол сагъатда бу адамны джюреги къыйналады да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келеди да, хапар айтады. Я Аллах Тааланы келечиси, ма былай болду, ма былай болду, ма былай созду, мен чыдаялмадым. Намазымда салам бердим, намазымы бошаб кесим салам бериб кетгенимде, меннге мунафикъ деб алай айтханды, дейди. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Муазны чакъырады, чакъыргъанда: «أفتان أنت يا معاذ؟» — дейди. «Муаз, сен фитначымыса?» — дейди. Сен кёресен? «Сен фитначымыса?» — дейди. Намаз, миллет ызындан сюелген сагъатда ауругъан да барды, сау да барды, дейди, къыйналгъан да барды, инджилген да барды. Намазгъа сюелген сагъатда орта къылдыр деген. Не созуб созма, не къысхатыб къысхатма. Айтыргъа, ат башындан этиб да къойма, созуб да миллетни инджилтме деб, алай айтады. Амма сууаб намазлада, саллаллаху алейхи ва саллам, сууаб намазларын къылгъан сагъатда, сууаб намаз не зат дейди? Добровольный намаз да, сёз ючюн. Добровольный ызынгдан ким келиб къошулса, ол къошулады. Къошулгъан да кимди? Сен не намазынга, не намаз къылгъанынгы билген адам келиб къошулады да, сёз ючюн. Сёз ючюн, къиямул-лейл, этесе, джатсы намаздан сора, сюе эсе да сегиз рекат къиямул-лейл. 2-ден 8-ге дери. Джатсы намазны къылдынг, неме къыл. Къысхартып, орта къыласа. Ызындан сууап намаз къылама десенг, ол сагъатда уже узун этерик болсанг, ызынгдагъылагъа айтхан этесе, мен намазны узунуракъ этерикме, сюеллик, ызымдан сюеллигиз деп ангылатыргъа керексе. Неда тахаджудну къылгъан сагъатда. Мен узун къыллыкъма, къылыргъа разы болгъан сюеллигиз деп алай билдирген ашхыды. Билдирмеген да биледи тахаджуд да, къиямул-лейл да къысха къылынмагъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тахаджудну къылгъан сагъатында, Аллахны саламы анга болсун, биринчи рекатында Бакъара, экинчи рекатында Али Имран, ючюнчю рекатында Ниса сура, тёртюнчю рекатында да Маида сура окъугъан болгъан. Сёз ючюн. Бакъара сура ненча листди? 250, 25 лист болады. 25 листни биринчи рекатда окъугъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Биринчи рекатда Бакъараны аллындан артына дери. Экинчи рекатда Али Имранны окъугъан. Ючюнчюде ол да Бакъарадан бир кесек аз, Али Имран, Али Имран, сора Ниса, Ниса бла Али Имранны арасында уллу башхалыкъ джокъ. Уллугъунда, аны ызындан да Маиданы окъуп, дейди, алай къылгъан. Бир кере сахабалары Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны намаз къылгъан сагъатда сеждеге кетип турмай къалгъанда, бир къауумлары сескекли болуп башларын кёлтюрюп къарагъан этгенле. Саумуду, ёлгенмиди деп. Саллаллаху алейхи ва саллам. Аиша, дейди, бир кере келип сеждеде тургъан, талай заманда сеждеде къалып кетгенин кёргенде, эртден намазны аллы. Келип, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны табанындан тутуп кёрген эди, дейди. Джылымыды, огъесе ауушханмыды? Аллай халлары бола эди, дейди, Аллахны саламы анга болсун. Сеждеге бир кетсе, узун заманны сеждеде тургъан экен. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Аллах Таалагъа эм джууукъ заманы къачан, дейди? Сеждеде болгъан заманы, дейди да. Эм джууукъ заманы сеждеде болгъан заманы, дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джууукъгъа, Аллах Таалагъа джууукълашыргъа бир джол тапса, ол бир джолну сайламагъан. Айтыргъа, эм джууукъ джол къайсы болгъан эсе да, Аллах Таалагъа джууукълашыргъа ол джолда баргъан экенди, Аллах Тааланы саламы анга болсун. وروى أبو داود عن جابر عن سمرة رضي الله عنه. Абу Дауд да Джабирден, Сумрадан келеди, дейди. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يطيل الموعظة يوم الجمعة، إنما هي كلمات يسيرات. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джума кюн хутбаны узун этмей эди, дейди. Бир кесек сёзню айта эди, дейди. Сёз ючюн, бизге хадисни магъанасын неге ангыларгъа керек болабыз биз? Хадисде фикъхул хадис болады. Сёз ючюн, неда усулул хадис, хадисни основасы. Хадисде, бир хадисде айтады, къысха ауаз беригиз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди да. Къысха ауаз айтыгъыз, или къысха айта эди Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауазны дегени, была къайсы джерде къайсы ауаз айтылгъанын билирге керекбиз аны. Бир джерде айтсакъ, бусагъатда айтхан хадисге кёре, эртденбладан джассыгъа дери ауаз айтмагъан тохтаусуз. Джангыз намазгъа тохтагъанла. Ол тюз ауазгъа айтылмайды. Джуманыкъы ол фарызды. Фарыз затланы Файгъамбар алейхиссалату уассалам созмагъанды. Фарыз затланы, ол общий, къарты да, джашы да, уллусу да, гитчеси да къатышып этилген борч къуллукъланы Файгъамбар алейхиссалату уассалам создурмагъан. Аны рахматындан, аны кесини ашхылыгъындан, кесини сюннетинден да ол, саллаллаху алейхи ва саллам. Амма ол нафила затла, ол сюйген къатышады, сюйген кетеди деген затла, ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам къаллай бир керек эсе, аллай бир созгъан экен, саллаллаху алейхи ва саллам. وروى الإمام أحمد وأبو داود عن حديث حكيم بن حزام رضي الله عنه قال. Имам Ахмаддан келеди хадис, дейди, Абу Дауддан да келеди, Хаким ибн Хузам радияллаху анху айтхан эди, дейди: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة، فقام متوكئا على عصا أو قوس، فحمد الله وأثنى عليه كلمات خفيفات طيبات مباركات. Муну кетген дерсде алгъан эдик, дейми? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, дейди, биз хутбада болгъан экеним, бир кере турду, дейди, таякъгъа таянды, неда садакъгъа, эсигизде тюшдюмю? Аллахха махтау салды да, анга, Аллахха хамд берди, анга махтау салды, дейди. Эм да бир кесек сёзню айтып, берекетли сёз, ашхы сёзню айтып бошады, дейди. Муну алгъан эдик биз. Кетген дерсде алгъан эдик муну. Эндигиси, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сёлешген сагъатда сахабалада къойгъан ызы. Аны алгъанмы экен? Ол сагъатда сёлеширикбиз деген эдик. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сёлешген сагъатында Гяуургъа да, муслиманнга да, барысына да ыз къойгъан сёлешген сагъатында. Джангыз гяуурну ыз къойгъаны, кеси кесине разы болмай ол затны. Кеси кесини нафсы, не да зараллыгъы, не да уллу кёллюлюгю, не да дунияны сюйген затлары башын алып, аны джюрегинден эсе. Сора ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам анга ыз къойгъан затын кесине оправдание этер ючюн, бу меннге хыйны этгенди деп алай сёлешген. Неге айтханла Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа хыйнычы деп ала? Неге айтханла? Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёзлери джюреклеринде ыз тапхан. Сюйсе, сюймеселе да сагъыш этгенле Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан затха. Аллаху Тагъала кёзден-кёз былагъа мадар берген. Джюреклерин ачхан этген. Ачып, ийнаныгъыз, сайлагъыз, дейди Аллах Тагъала. Аллахны сайлагъыз, шайтанны сайламагъыз, дейди. Амма шайтанны сайлагъанларында Аллах Тагъала джюреклерин джабып шайтаннга береди быланы. Къыямат кюн барып, была шайтандан дауларыкъла. Шайтан да не дейди былагъа? Мен сени къолундан тартмагъанма, дейди. Сени Аллах да чакъыргъан, мен да чакъыргъанма сизни, дейди. Къайсыбызгъа келип, кёзюуге келген шайтан келип, кел, алайчыкъгъа барып келейик. Неме этейик, алайда бир джумушну этейик, мында мен сеннге боллукъма, алай этерме, былай этерме. Киши да кёрмейди шайтанны да. Кёрмегенликге, джангыз ол уасуасасы, уасуаса не затды? Джангыз сени акъылынга келтирген внушениясыды. Сеннге внушать этеди, джангыз ол затны ашхыды деп кёзюнге ариу кёргюзтеди. Ол кесек затчыкъны кёзюнге кёргюзтген джетерикди сеннге, къарыусуз иманлы, къарыусуз ангылы адамгъа, аны ол кёзюне кёргюзтген затны ызына сюелип, кеси кесин шайтаннга сатып къояргъа. Амма кимге сатаса кесинги? Тамбласында ол сени атарыкъгъа. Не дейди? Сени мен да чакъыргъан эм, дейди, Аллах да чакъыргъан эди. «Ана бариун минк», дейди. Мен сенден узакъма, дейди, шайтан айтады анга. Кет ары, сен менден тюлсе, дейди. Мен сенден узакъма, деп айтады. Эталгъан амалын да этип, этдирлик амалын да этдирип, сора мен сенден узакъма, дейди. Сёз. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден айтхан эди. Аллах Тагъала, Аллахны саламы анга болсун, аллай кюч берген Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, сёлешген сёзю адамланы джюреклерине джетерча. Да джетмей не этерикди? Андан таза джюрек не зат боллукъду? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джюрегинден таза. Аллах Тагъала сабийлигинден тазалагъанды аны. Сабийлигинден келип, мёлекле тазалап. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханлайына, сёз джюрекден чыкъса, джюрекге джетеди, дейди да. Тилден чыкъса уа, дейди, къулакълагъа да джетмейди деген. Раз испаряется хауада. Вроде бы ариу сёлешеди, омакъ сёлешеди, нек десенг, ол юйреннген затын сёлешеди. Сагъыш этмейди сёлешген затына. Билмейди не сёлешгенин. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден айтады: «إذا وعظ أثر في قلوب السامعين». Аллаху Тагъала ауаз берсе, тынгылагъанланы джюреклерине, дейди, ыз къоя эди. «وطيب نفوسهم». Сора ичлери былай шош бола эди, дейди. Иги бола эди, дейди, ичлери. Гяуурну да, муслиманны да. Былай къалай айтайым, къайгъысы кетип, ичинде бир къууанч чыгъа эди. Шош болгъан дегени, таййаба дегени, ичинде былай бир къууанч келе эди, дейди, адамда. «حتى إنهم لتذرف دموعهم». Асыры къууанчдан, дейди, ичинде, джюрегинде шошлукъдан, джюреклери, кёзлеринден джыламукъ агъа эди, дейди, аланы. Иш этип тюл, джюреклерини, кёзлери джылагъан эте эди, дейди. Сёз ючюн, адам былай сакъламай тургъан заты болуп, бир иги зат кёзюне кёрюнюп къалгъан болса, иш этип джыламайды да, сёз ючюн. Кеси аллына этдиреди ол зат. Потому что ол эмоцияла, адамда Аллах берген эмоцияды ол. Сора ол ашхы зат джюрегине киргенде сагъатда, ол затны немеси, къууанчы сыйынмай джюрекге, кёзлерин джылатхан этеди ол. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да алай эте эди. «وترق وتخشع قلوبهم». Сора джюреклери да эзилип, дейди. Эзилген деген магъанасы не затды, джамагъат? ترق. Эзилген деген магъанасы былай чувствительный болады джюрек. Такъыр. Не? Джюреги такъыр болады, хо. Джюреги такъыр болуп, сёз ючюн, бир затха эс бёлмей къояргъа эсе, бюгюн джашауунда да ол затха эс бёлмей къояргъа эсе, ол халда ол затха бек эс бёллюкдю. Сёз ючюн, биреулени джазыкъсынмай къояргъа эсе, эс бёлмей къояргъа эсе, андан да бек джазыкъсынныкъды ол кюн. Къайдам, анга джан аурутурукъду, анга бир зат да болушургъа излерикди. Не да кеси кесине джан аурутурукъду. Анга айтады. «ويرتقي الحال بهم إلى المشاهدات والمعاينات». Сора аланы халлары, дейди, мушахадат бла муайянатха чыгъа эди, дейди. Не затды мушахадат, не затды муайянат? Мушахадат дегени затла, биз кёрмеген затланы кёрген эте эди, дейди. Сёз ючюн, шошлукъдан кёзюне, например, Имран ибн Хусейн радияллаху анху, Аллахны разылыгъы анга болсун, аууша тебрегенде Имран ибн Хусейннге бир кере атыны юсюнде бара тургъанлайына, аты кёлтюралмайын джыгъылгъан экен. Нек десенг, мёлекле келгенле Имран ибн Хусейннге. Аууша тебрегенде, дейди, мёлекле келип, ушакъ этип, бу да алагъа ушакъ этген, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Кёрген экен. Кёрген этгенде, сора хар ким сагъыш этгенди алай, и бу сандыракълай тура болур же, ёлюрню аллы бла дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёре келген сагъатында айтады: «Эй Аллах Тааланы келечиси, — дейди, — мёлекле меннге келген да этелле, мен аланы кёреме, ала да мени кёрелле», — дейди. «Мен ала бла сёлешеме, ала да мен бла сёлешелле», — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Кертиден да, — дейди, — ала бир-бирлерин кёрелле, кертиден да бир-бирлери бла сёлешелле». Ким джетдиргенди Имран ибн Хусейннге ол даражагъа? Ким ачхан кёзлерин Имран ибн Хусейнни ол затха? Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны таза джюрек этгенди аны барысы. Ол таза джюрекден чыкъгъан зат таза джюрекни тазалагъан этеди, сёз ючюн. Ол таза джюрекден чыгъыб, джюрекге киргенде, джюрекде болгъан асылыкъла, хыйлалыкъла, фитнала барысы да кетгенде, джюреги ачылыб, мёлеклени кёрген этеди ол адам. فعن حنظلة بن ربيع قال. Ханзаланы хапарын билесиз да, барыгъыз да, Абу Бакр радияллаху анху бар экен. Ханзала ибн Рабиъ айтады, Аллах разы анга болсун: «لقيني أبو بكر الصديق فقال لي». Бир кере, дейди, Абу Бакр Сыддикъ мени тюбейди да соргъан этеди: «Къалайса?» — дейди, Ханзалагъа сорады. «فقلت له», сора айтама, дейди, «نافق حنظلة». Ханзала мунафикъ болгъанды дейме, дейди. «فقال لي: انظر ما تقول». Айтады: «Эсгер не дегенинги», — дейди. Абу Бакр айтады: «Эсгер не дегенинги», — дейди. «فقلت له», айтама, дейди, «نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة كأننا نرى رأي العين. فإذا خرجنا من عنده عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات ونسينا كثيرا». Биз, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къатында тургъан сагъатыбызда, дейди, бизге эсгертген эди, дейди, джаханим бла джаннетни, дейди, как будто биз кёрюб тургъанча, дейди. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хапар айта эди, дейди, как будто ма былай кёрюб тургъанча зат. Сёз ючюн, джаннет бла джаханимни. «فإذا خرجنا من عنده», амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан чыкъгъандан сора, «عافسنا الأزواج والأولاد», къатышабыз, дейди. Юй бийчелерибизге, сабийлеге къошулдукъ, дейди. «والضيعات», сора юйюнгде, бир къауумла даййиат деб, немелеге, ол джумушчуларына айталла. Бир къауумлары юйде этилген ишлеге айтады. «ونسينا كثيرا». Сора, дейди, биз аны алай къатышханыбыз болса, кёб затны унутуб къоябыз, дейди. Бу хадисни бу сыфатда келтиреди. Башха сыфатда келтиргенлерини юсюнден айтхан эдик да, ол сагъатда, экиси да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа баргъанла. وروى الترمذي عن العربان عن سارية أنه قال, Тирмизи келеди, дейди, Ирбандан, ол да Сариядан айтхан эди, дейди. وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة. Бир кере, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизге ауаз айтды, дейди. وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. Джюреклерибиз эзилди, дейди, ол кюн ауазындан, дейди. Такъыр болду. وذرفت منها العيون. Кёзлерибизден да джыламукъ тёгюлдю, дейди. Кёзден джыламукъ чыкъгъаны Аллах Тааладан къоркъуб, илгениб чыкъгъан бир затды. Аллах Тааланы ангылагъанынга къууаныб чыкъгъан да башха затды. Сёз ючюн, мен бу аджашыб тургъанма, тюз джолгъа чыгъыб кетгениме къара деб. Сёз ючюн, къара, адамгъа бир къыйынлыкъ, сёз ючюн, юлгюге келтиребиз. Биреулен барады да врачлагъа обследоваться этеди. Сора къарайла да, о, сенде рак барды, дейди. Сёз ючюн. Сенде онкология, дейди. Кёресиз, адамгъа къалай неприятно, не, ол затны эшитген. Адам кеси кесин сюеди да, сёз ючюн. Не болады? Такъыр болады адам. Неда умут юзерге башлайды. Уже къарайды да, дуния да тар болады мынга, хар зат да кёзюнде эрши кёрюнеди. Нек десенг, Насыр Ходжа айтханлайына, ахыр заман къачанды дегенде, уллусунму сораса, гитчесинми сораса дегенди. Да экиси да бир ахыр заман болур, уллусу, гитчеси да барды дегенде, огъай, экиди дегенде, гитче ахыр заман адамланы барысына да ахыр заманды, уллу ахыр заман мени ахыр заманым дегенди. Мен ёлсем, дейди, ол уллуду деген барысындан. Нек десенг, адам дуниядан кете тебресе, къалгъан адамлагъа уллу неме эди. Сагъыш эталмайды, чюнки нек десенг, Аллах аны анга джаратхан. Ол нафс, нафс джаннга сатды. Сора барса, бир врачха барады, неме дейди, онкология дейди. Экинчисине барады, ол да къарайды, оказывается, онкология дейди. Ючюнчюсюне барады, ючюнчюсюне баргъан сагъатында къарайды да, да былай не сёлешелле? Сенде джукъ да джокъду вообще. Сен абсолютно здоровый адамса, ма бош зат чыкъды, ма бу дарманны ичдинг, Кетди десе, ол адамны халы къалай болады? Не? Орусла айтханлай, кёлек бла туугъанча болгъан, файгъамбар. Ол себебден бу да не затды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, была ангыламай тургъанла кёб затны джашауда. Ахырат не болгъанын билмегенле, иман не болгъанын билмегенле, Аллах не болгъанын билмегенле, билгенлери джахилия, билгенлери аманлыкъ, билгенлери насилие, билгенлери аджашмакъ, билгенлери зорлукъ, билгенлери кючлю къарыусузну ашагъан, бюгюн джашауда болгъанча, сёз ючюн, кёбюсю. Сора айта тургъанлайына, Аллаху Тааланы келечиси келиб былагъа, огъай, ол тюлдю. Сиз бюгюн джашагъан затыгъыз, ол кесек затды. Тамбласында ма быллай джашау барды. Аны джаратхан да Аллах деб, Аллах барды. Аллах Таала джаннет этгенди, джаханнем да этгенди. Сизни, адамланы сыйлагъан этгенди. Тюнене этиб тургъан гюнахларыгъыз, тюнене этиб тургъан гюнахларыгъыз, таубагъа къайтсагъыз, кечилиб, сууаблагъа бурулады, дейди да, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисинде. Этиб тургъан гюнахларынг сууаблагъа айланады деген хадиси бар. Джахилия. Ол сагъатда неме, сени рагынг болгъанды деб айтыб туруб, аны бла джокъ деб къууаннганынгдан эсе, наоборот, ёмюрлюк насыбынг табхан андан да уллу, уллу къууанчды, сёз ючюн, былай алыб къарасанг. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келтирген зат алай келтирген. Была, дейди, джюреклерибиз такъыр бола эди, кёзлерибиз джаланлыкъдан тёгюле эди, дейди. Кеси аллына болмай эди ол, джамагъат. Нек десенг, былагъа иманны татыуун ангылатхан этген эди, саллаллаху алейхи ва саллам. Нек десенг, ол кеси ангылагъан затын былагъа сингдиргенде, былагъа сингдирген сагъатда болгъан халлары да ол болады. وفي رواية لغير الترمذي, Тирмизиден башхала да айталла, дейди, Тирмизи бла биргелей, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة مضت واحترقت منها الجلود وذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Ауаз айтханды, дейди, терилерибиз джана эди. Терилери джаннган деген магъанасы, мурашкалагъа айтылады. Былай бир зат айтханлайына, былай титиреб, ой, аллай затдан бар эди, былай затдан бар эди деб, алай этген затла, мурашкала бар эди, дейди, юсюбюзде. وذرفت منها العيون, кёзлерибизден джаналыкъларыбыз тёгюле эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. ووجلت منها القلوب, джюреклерибиз да такъыр бола эди, дейди, сёлешген сагъатында. Ма былай ишлеген Аллахны келечиси, анга болсун, сёз ючюн. Сагъыш этмегиз, ол айтханды, бир сёзню айтханды, ол да анга талай кетген да тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам быланы воспитывать этген, биринчи очередь. Быланы ёсдюрген этген. Ма анасы джангы туугъан сабийни къалай ёсдюре эсе, бу да аланы алай ёсдюрген иманда, воспитывать этгенди. Хар атламларын, хар шагларын, хар сагъышларын, Аллахны саламы анга болсун. Сёз ючюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесини джюрегини такъырлыгъына къара, сёз ючюн, Аллахны саламы анга болсун. Бир кере биреулен сахабалар, сахабасы болуб, хаман былай мыдах болуб айланнган кёреди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Мыдах болуб, мыдах болуб, бир кюн тюл, эки кюн тюл, ай тюл, эки ай тюл, адам хаман мыдахлай турады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну бир къайгъысы болгъанын ангылаб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Мен сени, — дейди, — мыдах болгъанынгы кёреме», — дейди. «Сени мыдах этген не затды?» — дейди. Ол сагъатда айтады: «Эй Аллах Тааланы келечиси, — дейди, — мени джюрегимде бир ауурлугъум бар, — дейди. — Ол затдан къалай къутхарылыргъа билмейме, сеннге да не деб айтыргъа билмейме», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Айт, — дейди, — не къайгъынг барды, айт», — десе, айтады: «Мен, — дейди, — Меккада джахилияны заманында, — дейди, — меннге къыз туугъан эди». Сора къыз тууады да, дейди, ол сагъатда, билесиз, Меккада къыз туугъан уллу бедишликге саналгъан. Кесин эр кишиге санагъан къызын джан саулай басдырыргъа керек эди. Сёз ючюн. Къызын джан саулай басдырмагъан адам миллетни ичинде сыйы тюшгеннге саналгъан. Айтыргъа, анга оноу да сорулмагъанды, адамгъа да саналмагъанды, сёз ючюн. Амма къызы джан саулай элтиб басдырды эсе, ол керти эр кишиге саналгъан эди. Сора мен ол сабийни алыб чыгъама да, дейди, чунгур да къазама да, дейди, басдырыргъа алыб баргъан сагъатымда чунгургъа сала тебрегенлей, билекчиги, дейди, кийимиме тагъылады, дейди. Айтыргъа, къолчугъу бла илиннген этеди, дейди. Сора джюрегим такъыр болады да, сабийни кёрюм къыймайды да, дейди. Алыб ызыма къайтама, дейди. Айтыргъа, аланы сёзлерин да къояма да, дейди, ол немеге. Бу сабийге бек джан аурутдум, дейди, сёзден эсе. Сора 17 джыллагъа дери, бир айтыргъа, пишер заманына дери, дейди, бедишде джашадым, дейди. Айтыргъа, бу мынга кюле, ама къызланы ёсдюрюучюдю бу, алайды, былайды, зат деб. Алай эте туралла да, сора ол затха чыдаб, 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 чыдаб туруб, сора кюнлени биринде меннге къызны тилей келдиле. Сора тилей келгенлерин эшитгенимде, ол чыдаб тургъан затына, юсюне да ол тилей келгенлеринден да уллу бедишликге санаб, сора айтады, олай былай чот боллукъду, дейди. Айтыргъа, бу совестин таза этерге керекди. Сора чыгъыб кетеме да, дейди, Тюзде терен чунгур къазама, дейди. Чунгур къазама, дейди, къыз бери ызына чыгъалмазча. Сора къызын алып келеди. Джетген, пишген къыз, тилеп келгенди. Сора айда чунгурну къатына келгенлей, ары ичине къара дейме, ичине къарагъанлай, сыртындан тюртеме да, ары джыгъылады, дейди. Ол да меннге къычыра, мен да аны басдыра, ол халда басдырып кетдим, дейди. Джан саулай. Джетген сабийни. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, кёзюнден чымалакълары къуюлады, дейди. Аллахны саламы анга болсун. Айтады, дейди, джахилияда этилген гюнах ючюн сеннге, кимге болса да бир заран салынныкъ болса, сеннге салыннган, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, тиле Аллахдан кечмеклик, Аллах кечиучюдю деб алай. Файгъамбар алейхиссалату уассалам назик джюреклиди да. Ол хапарны эшитгенде джюреги чыдаялмай, кёзлери джылайды, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол кёрген артыкълыкъны да, сёз ючюн, ол этилген затны. Файгъамбар алейхиссалату уассалам представлять этгенле, зат, ол гяуурла, тоже бизни муслиманларыбыз представлять этгенле, былай жестокий болгъан, алай этген, былай этген зат деген. Ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къатына келген сабапла тюлдю, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Аллах Таала Къуранда айтхан: «فبما رحمة لنت لهم». Сен къайсы рахматны бергенсе алагъа, дейди. «ولو كنت فظا غليظ القلب». Сен, дейди, хыны адам, хыны джюрекли адам болгъанынг, дейди, «لانفضوا من حولك». Сени тёгерегингде киши джыйыллыкъ тюл эди. Киши джыйыллыкъ тюл эди деген адам, нормальный адам джыйыллыкъ тюл эди, дейди, тёгерегинге. Джыйыллыкъ эди къатынга бир маньяк, къайдам, бир неме, бир убийца да, бир живодёр, аллайла джыйыллыкъла хыны адамланы тёгерегине. Ансы джюреги болгъан адам, джюрегинде рахматы болгъан адам хыны адамны къатына джыйылыргъа сюерик тюлдю. Аллах Таала алай джаратхан адамны. «فقلنا». Сора айталла, болгъан джыладыла, неме этдиле, дейди. Кими титиреди, кими ол мурашкала юсюнде, кими, дейди, джюреги такъыр болду, кимини джюрегинден, кёзюнден джыламукъ чыкъды, дейди. Сора айтдыкъ, дейди. «فقلنا», айтабыз, дейди, «كأن هذه موعظة مودع يا رسول الله، فماذا تعهد إلينا؟» Сора Файгъамбар алейхиссаламны ауазындан алай ангылала, как будто Файгъамбар алейхиссалам была бла прощаться эте турады дегенча да. Ма бюгюн последний ауаз дегенча, алай ангылайла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Айталла, Аллах Тааланы келечиси, дейди, бу, как будто бу сен бизге прощаться эте тургъанча сёлешесе, не затны борч къояса бизге деген, не зат этейик биз, дейле. Хап-хазырла, не десенг этерча, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны саламы Файгъамбарыбызгъа болсун. «فقال», Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «أن اتقوا الله», эм биринчиси, Аллахдан къоркъугъуз, дейди. Аллахдан сакълагъыз кесигизни, дейди. Аллахдан сакъланыгъыз Аллахны кеси бла. Аллахдан къачыгъыз Аллахны кесине. Такъва деген олду, сёз ючюн. «وأن تتبعوا سنتي وسنة الخلفاء الهادين المهديين من بعدي». Мени сюннетимни да тутугъуз, дейди. Мени тюз халифлерими, тюз джолда тургъан халифлени сюннетлерин да тутугъуз менден сора, дейди. «عضوا عليها بالنواجذ». Кесигиз да тишлеригиз бла, джаякъ тишлеригиз бла къысыгъыз ол затдан, дейди. Чындырмагъыз, дейди. Сюннетден таймагъыз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «فإن كل بدعة ضلالة». Хар джангылыкъ зат, дейди, ол бидъа, дейди, ол аджашмакъды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وقال أسيد. Бу хадис кимден келеди? Тирмизиден келеди, дейди. وقال أسيد بن حضير, Усейд ибн Худайр да айтады, дейди: «لو أني أكون على أحوال ثلاثة من أحوالي لكنت من أهل الجنة، حين أقرأ القرآن وحين أسمعه وإذا سمعت خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا شهدت جنازة». Усейд ибн Худайр айтады, мен, дейди, «لو أنني أكون على أحوال ثلاثة من أحوالي», бу юч халымны биринде бир халымда болсам, дейди, ну, ауушхан сагъатда дегенлей, сёз ючюн, бу халымда кетсем, дейди, бу юч халымны биринде кесими джаннет ахлугъа санаргъа эдим, дейди. «لكنت من أهل الجنة». Биринчи халы. «حين أقرأ القرآن وحين أسمعه». Къуранны окъугъан сагъатда, эм да анга тынгылагъан сагъатда халымда болгъан эдим, дейди. Къуранны окъугъан сагъатында, эм да анга тынгылагъан сагъатда ол халда болгъан эдим. Значит, аллай халгъа киргенди ол адам окъугъан сагъатында да. Аллай иман кёлтюрюлгенди ол адамда. Аллай бир джууукълукъ ангылагъанды Аллахдан, что бу халда тургъан болсам, мен джаннетге кирлик эдим деб айтады, дейди. Меннге Аллах Тагъала бу халны бир къойгъан эди деб, анга сукъланнган. «وإذا سمعت، حين أقرأ القرآن وحين أسمعه. وإذا سمعت خطبة رسول الله». Не да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хутбасына тынгылагъан халымда болгъан эдим. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хутба айтса, быланы алай халгъа джыйгъан. Как будто барысы джаннетни ичинде тургъанча. Биз Сирияда окъугъан сагъатыбызда, кюн джашлагъа да айтхан эдим, джума кюн сайын, Аллах рахмат да, джаннет да берсин, устазым шейх Раджаб Хусни да. Аллай адет къылыгъы бар эди. Джума кюн сагъат 2-ден межгитге келиб, межгитде тахаджуд эте эдик. Эртден намазгъа дери. Тахаджудну этген сагъатда алты рекагъат этилине эди. Алты рекагъатда да Кахф сура бла Ясин сура окъулуна эди, айтыргъа. Сора ызындан дуа этсе, аллай дуа эте эди. Почти ма ол аллында алты рекагъатны къаллай бир заман кетген эсе, дуасындан аллай бир кете эди. Энди аны ичинде болгъан халны, аны ичинде болгъан чотну айтмайым да къояйым, сёз ючюн. Алайда кими сарнай, кими джырлай, кими, джюрегигизли атмосфераны айтама да, сизге, сёз ючюн, алайда, как будто бы къыямат кюн Аллахны аллына сюелиб, Аллахдан тилей тургъанча, ол халгъа кирген эте эди, сёз ючюн. Андан сора тура эди да, эртден намазын къылдыра эди. Эртден намазын къылдыра эди да, алайда оны олтуруб, олтуруб кюн тийгинчи бир сагъат бла джарымны ауаз айта эди. Сора ауаз айтса, ийнаныгъыз, сёз ючюн, энтда бир бошалмай къалгъан эди. Тохтамай къалгъан эди, былайда да былай сакълаб тура эди. Сора ол ауаз айтыб бошаса, кесинге алай сагъыш эте эдинг, как будто бу юсюнгде бир уакъ тюк чакълы бир гюнахынг къалмагъан дегенча. Ол ощущение, джамагъат, ол халынг адамны кюн сайын болгъан хал тюлдю. Ол хал адамгъа къуллукъну ызындан келген затды. Къуллукъ кёбюрек болса, Аллах Тагъала анга халланы берген этеди. Ангылатхан этеди иманны татыуун. Сёз ючюн, бу да айтады, мен Къуран окъугъан сагъатымда, не да анга тынгылагъан сагъатымдача болуб къалса халым, дейди, мени, ол сагъатда кесими джаннет ахлу бла санаргъа. Биз айталлыкъбызмы алай бир кюн? Къуран окъугъан заманында халынг бла Къуран окъумагъан заман халынгда башхалыкъны кёб ангылаймыса? Бусагъатда адамлагъа, сёз ючюн. Къуран окъула тургъанлайына кассетаны да салды, гыр-гыр-гыр, ушакъ да барад, сёз да барад, неме да барад. Аллах Тагъала Къуранда айтады, Къуран окъулгъан сагъатда аузугъузну джабыб тынгылагъыз, дейди Аллах Тагъала. Эм азында адебден Къуран окъулгъан сагъатда сёлешмеген. Сёлеше эсенг, ол сагъатда не сёзюнг бардыргъа керексе, не Къуран болургъа керекди. Сёлеше эсенг, Къуранны джукълатыргъа керексе. Къурандан адеблеринден. Сора аны окъугъан сагъатда, не анга тынгылагъан сагъатда была аллай халгъа киргенле. Не затды ол? Эй Аллах Тагъала, Къуранда эт бизни джюрегибизни ёзеги деген да, Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады. «ربيع قلوبنا». Джюрегибизни, дейди, джашнамын эт, ёзек эт Къуранны деген. Сора Къуранны эшитселе, Къуранны эшитген сагъатларында былай джашнагъан этгенле. Аллах Тагъаланы сёзлерин магъанасын ангылагъан этгенле. Не то, что биз окъугъан, «الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم». Сагъыш этмейди, автоматика. А бу ол «الحمد لله رب العالمين» дегенни хар харифин чувствовать этген, джамагъат. Хар харифин, нени юсюнден хапар айтылгъанын. Анга кёре джюрегине джыйыб, джюрегинден санына джайылгъан ол зат. Экинчи, дейди, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауаз айтхан заманда халгъа тюшюб къалыб, ол сагъатда ауушсам, кесими джаннет ахлу бла санарма, дейди. Ючюнчюсю, дейди, «إذا شهدت جنازة». Джаназыны кёрген сагъатымда халым, дейди. Джаназыны кёргенлейине ары тюшерлигин аны бла бирге киргенча кёрюннгенле, сёз ючюн. Бусагъатда бизде мода. Мода деген алай хали чыкъгъанды. Адамны кёлтюрюб алыб баргъан, как будто бир адамны элтиб асыраб тургъанча. Алайды. Энди автоматика. Бир къабыр къазылды, как будто бир адам асыралды, кетдиле. Биягъыла джангы бир къабыр къазылды, бир адам асыралды, кетди, как будто бу да бир джумушну этгенча. Ол джолда баргъан сагъатыгъызда сагъыш этебизми экен, ол ёлюк бизге обращаться этген? Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, адамдан, адам бла джинден къалгъан бары да эшителле, джаныуарла бары эшителле. Ол адам, дейди, ёлюгюню юсюнде, дейди, джаны айтыб барады былагъа, дейди. Мени бла ойнагъанча сизни бла ойнамасын дуния, мени алдагъанча сизни алдамасын. Шайтаннга кесигизни алдатмагъыз, дуниягъа кесигизни алдатмагъыз. Мен кёргенме якъинни, дейди, керти затны. Ахырат барды, кёргенме, бара турама, дейди. Сиз да кёрлюксюз ол затны, деб эсгертген эди. А бизде бар ол ушакъ. Алай, ёлюкню. Аллах кечсин. Аллай ощущение болады бир-бирледе. Былай адамланы халларын кёрсенг, ол джаназыда бир алайда кюле, бир алайда чам эте, бир алайда. Как будто, айтама да, бир ёленни алыб келиб, кюн сайын ол бир адамны асыраб тургъанча. Алай. Ызына сау болуб, алай джангыдан асырагъанча. Ол халда турады. Ол адамла титиреген этгенле, ол затны кёрселе. Бюгюн аны кюню джетди. Тамбла меники кюню джетерикди. Билигиз, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да, билигиз, дейди. Биригизге аджал келди, ол биригизге да келликди аджал тамбла, деген. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ары бир ёлген эди, ары бир ёлген эди, ары бир ёлген эди деб туралла да, сёз ючюн. Немеле ол, мунафикъле, гяуурла, немеле, кими хыйны этиб, кими кёз этерге излеб, кими алай этиб, кими былай этиб, ары бир ёлген эди деб туралла ишлеринде. Аллах Тагъала не джууаб береди? أفمت وهم خالدون. Сен да ёлюп, ала ёмюрлюк эм джашарыкъла, дейди. Сен кетгенден сора да барлыкъла ызынгдан, дейди. Только сени баргъанынг бла баргъанлары бирча боллукъду эки ахыратда. Сора айтады, бу юч немени айтады да, бир халны юсюнден. بل كانت خطبته وموعظته تؤثر في الجمادات. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хутбасы, дейди, немеси, ауазлары къуру адамлагъа тюл эди, дейди, хайуаннга, джаныуарына да, ташха, агъачха да джетдире эди, дейди, хутбасын. كما ورد في المسند وأصله في مسلم. Муснадда келеди, дейди. Аслысы ол хадисни Муслимдеди. Муснад кимди? Имам Ахмадны сборниги, аны основасын Муслимден алгъанды, дейди. عن ابن عمر رضي الله عنهما, Муслимден алгъанды демейди, аны основасы Муслимде да бар. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, Ибн Умар айтады, дейди, Аллах разы болсун, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الآية ذات يوم على المنبر. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, ма бу аятны минбарда окъуду, дейди. Ол минбар буду. Имам намаз айтхан. وما قدروا الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. والسماوات مطويات بيمينه. سبحانه وتعالى عما يشركون. Айтады, дейди, Аллах Тааланы керти къачын кёралмадыгъыз, дейди. Ангылаялмадыгъыз, дейди, Аллах Тааланы. وما قدروا الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. Аллах, джер барысы да, дейди, Аллах Тааланы бир джумдуругъунда боллукъла, дейди, барысы да. والسماوات مطويات بيمينه. Онг джанында да, дейди, онг джанында дегени Аллахны къудретинде кёкле бир-бири юсюнден ити урулгъанчала джабышдырылыб турлукъла, дейди. Айтыргъа, бир-бирге джыйылыб. سبحانه وتعالى عما يشركون. Аллаху Тааланы хар джетишмеген затдан мийик, узакъды, эм да мийикди ол сиз этген ширкледен, дейди. Айтыргъа, сиз ташла, агъачла къуллукъ этген зат, ол бош затды, дейди. Аланы джаратханны къачын сиз ангылаялмадыгъыз, дейди. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هكذا بيده يحركها يقبل بها ويدبر. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, хапар айтсакъ да, къолун къымылдатыб, يقبل بها ويدبر. Айтыргъа, къолун аллына да этиб, ызына да келтириб, ол сёлешген сагъатда жестикуляциялары. Сёлешген эди. ويمجد الرب نفسه، ويمجد الرب نفسه: أنا الجبار، أنا المتكبر، أنا الملك، أنا العزيز، أنا الكريم. فرجف رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر حتى قلنا لا يخرن به، أساقط هو، أساقط به رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما في رواية مسلم: فالمنبر يهتز تأثرا بوعظه وتذكيره، فويل للقلوب لا تهتز بموعظته. Сора хапар этген эди, ол затланы айтады, дейди. Сора Аллах Таала айтады, أنا، يمجد الرب نفسه. Аллах Таала кеси кесин махтауларын кёргюзтеди, дейди. أنا الجبار, менме, дейди, хар затха зорлукъ бла этдирген хар затны, дейди. أنا المتكبر, менме, дейди, уллу кёллю, дейди. Менме, дейди, эм уллу, дейди, Аллах Таала. أنا الملك, менме патчах, менме патчах, дейди. أنا العزيز, менме сыйлы, дейди, Аллах Таала. Къыямат кюн айтырыкъ, дейди. أنا الكريم, менме, дейди, чомарт, дейди. فرجف به رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر. Сора минбар силкинип тебирейди, дейди. Силкинип башлайды, дейди, минбар. Силкинип башлагъанда миллет къоркъгъан этелле, джыгъылып кетерик этерик, Файгъамбар алейхиссалату уассалам минбар бла биргелей, дейди. Айтыргъа, ол минбарны юсюнде хапар айтханда Файгъамбар алейхиссалам къолларын къымылдатып, минбар, дейди, аны бла биргелей силкинеди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора айтады Муслим, Аллах разы болсун: فالمنبر يهتز تأثرا بموعظه وتذكيره. Минбар, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эсгертген эсгермеси бла берген ауазындан ыз алып, дейди, ол ауазгъа кёре къымылдагъан эте эди, дейди. Къыйынлыкъ джетгенди ол джюреклеге, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ауазын эшитип, минбар киби ыз къалмагъанлыгъы, дейди. Агъач, ауаз берген агъачы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында къымылдагъан. Интернетде бир чам немечик да барла, бир эсигизде эсе, Шейх Раджабны юсюнден тауукълагъа неме эте эди, паш эте эди, зат деп, Шайтанчыкъ. Хо, былай, тел хапарчыкъла, немечикле да, сёз ючюн, ол тауукълагъа ауаз эте эди, паш эте эди, неме эте эди, зат деп, къалай айтайым, хотя бы, сёз ючюн, хотя бы кеси кесинге справедливый бол, сёз ючюн. Справедливый бол, сёз ючюн, да. Хотя бы алдама. Сен дин ючюн деп этесе да, ну, ангылайма, сен сюймеген адамды ол. Хо, Аллах судить этер, ким тюз, ким терс болгъанын да, сёз ючюн. Ну, хотя бы ол сени сюймей эсенг да, ол сюймеген вражданг да муслиманча справедливый бол, ётюрюкчю болма. Неге алдайса? Неге алай сен миллетге, орус тилге да кёчюргенча этиб, баш этгенча этиб, кусокчукъларын кесиб, баш этиб. Даже сен алдагъанча эсе да, ол сен алдагъанча, барыб ол керти ауаз берген эсе да, ол тауукъла ангылагъанны ангылаялмагъан тууады. Тауукъла ангылагъанны ангылаялмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауаз берген сагъатда минбар къымылдагъан, дейди. Сёз ючюн. Минбар ангылагъанны муслиманла бюгюнлюкде ангылаялмайды, сёз ючюн. Къалгъанланы юсюнден айтмайыкъ. Ол себебден, Ухта Мухаммад. Сора немелерибиз, биз, джамагъат, ислам, адам муслиман хакъ болмагъанлай, истинаны джолун тутмагъанлай, истинагъа бараллыкъ тюлсе. Ётюрюк бла тюзлюкню табаллыкъ тюлсе. Алдаукъ бла хакъгъа чыгъараллыкъ тюлсе. Хыйлалыкъ бла, сёз ючюн, тюз джолгъа бараллыкъ тюлсе. Аллай ол учуз немеле бла, затла бла, ол монтажла бла, оюнла бла, затла бла, затла бла, ийнаныгъыз, джашла, бу муслиманны къылыгъы тюлдю, бу чууутланы, чуутла деб да турмайыкъ, сёз ючюн. Аллахны джауларыны, дейик. Чуут тилдеми сёлешеди, араб тилдеми сёлешеди, къарачай тилдеми сёлешеди, башхасы джокъду. Ким да болсун, Аллах Тааланы джолун ётюрюк бла джаяргъа излеген, Аллах Тааланы джолундан узакъды ол адам. Ол себебден ол тауукълагъа кюлген адам, ма бу хадисге да кюлсюн ол сагъатда, сёз ючюн. التنبيه, энди былайда эсгертмек айтады. الخطباء والواعظون إلى مسؤوليتهم عند رب العالمين. روى ابن أبي الدنيا والبيهقي مرسلا بإسناد جيد عن مالك بن دينار عن الحسن رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келеди, дейди, Хасандан, Бейхакъиден айтылынады, дейди: ما من عبد يخطب خطبة إلا الله سائله عنها يوم القيامة ما أراد بها. Ким да болсун, дейди, хутба берген адам. Ма биз айтхан сёзге келеди. Ким да болсун, дейди, хутба берген адам, ауаз берген адам, ауаз берген сагъатда не излеб бергенсе деб сорлукъду, дейди Аллах Таала. Ауаз берген сагъатынгда иннетинг не эди? Не бар эди сени иннетингни ызында, ауаз сёлешген сагъатынгда? Сен Аллахны излеймисе, миллетни Аллахха байларгъамы излейсе, огъесе Аллах Тааланы сёзлери бла кесинги башха иннетинг бар эди? Например, миллетни арасына къайгъы салгъамы излейсе, неда башынга хайыр этергеми излейсе, неда сыйынгы кёлтюрюргеми излейсе, ол затла сорулгъан этерди, дейди. Хутба берген адам, хутба берген сагъатынгда не излейсе хутбангдан деб Аллах Таала соргъан этерди, дейди. فكان مالك بن دينار إذا حدث بهذا الحديث بكى ثم يقول. Малик ибн Динар, дейди, бу хадисни айтхан сагъатда, ма бу мен сагъатда айтханны айтхан сагъатда, кёзюнден джыламукъ чыгъа эди да, алай айта эди, дейди: تحسبون أن عيني تقر بكلامي عليكم وأنا أن الله عز وجل سائلي عنه يوم القيامة ما أردت به، فأقول أنت الشهيد علي قلبي على قلبي، لو لم أعلم أنه أحب إليك لم أقرأ به على اثنين أبدا. Меннге, сора кёзюнден джыламукъ чыгъа эди да, алай айта эди: сагъышыгъыз алай болур, дейди, мен сизге хапар айтыб, бу хапарым сизге ётгенине джюрегим такъыр болады деб. Бу да кесича бир страстьди, джашла. Сёз ючюн, адам хутба берген сагъатында миллет бек эс бёлгенин кёрсе, ол бек эс бёлгенине джюреги андан да бек неме этиб, энтда андан да бек айтайым деб, джюреги как будто бы Аллах ючюн деб такъыр болады деб, алай сагъыш этиб къалгъан, джюреги ол анга эс бёлгенинден такъыр болуб кетгени болады. Ангылайсыз былайын, сёз ючюн? Ол вниманияны кёлтюралмай. Не насколько Аллахны излеб, насколько вниманияны кёлтюралмай. Сора алай айтады, дейди, бу. Сиз алай сагъышда болурсуз, дейди, мени кёзлерим джыламукъ чыгъыб, сизге ауаз айтханым ючюн болады деб. وأنا أعلم أن الله عز وجل سائلي عنه يوم القيامة. Мен билеме, дейди, Аллах Таала мени сизге сёлешген затымы къыямат кюн меннге соргъан этерикди, дейди. فأقول, айтырыкъма, дейди, мен Аллахха, дейди. Къара, бу кесин хазырлагъан экен, Малик ибн Динар. Ауаз бере эсенг, иги джашча, хазыр бол, не джууаб бериринге. Аны айтханлыгъы. Аллах Таала насыб этсин барыбызгъа да. Уаллахи, ауаз берген сагъатында мен сизге таза джюрек бла береме деген претензиям да, неме, претендовать этгеним да джокъ. Сизни былай бир ашхылыкъгъа юретирикме деб претендовать этгеним да джокъ. Мен кесим ауаз берген сагъатда кесиме береме биринчи. Джамагъат. Къыямат кюн менден киши джукъ дауламагъыз, Аллах айтса. Кесиме береме берилген ауазны барысын. Сора айтады: «أنت شهيد على قلبي». Айтырыкъма, дейди, я Аллах, сен шагъатса мени джюрегиме, дейди. «لو لم أعلم أنه أحب إليك لم أقرأ به على اثنين أبدا». Я Аллах, дейди, мени джюрегиме эм бек сюйюмлю сен болгъанынгы билмесем, деген, мен да эки адамгъа да сёлеширик тюлем сени юсюнгден, деген. Къара. Я Аллах, дейди, джюрегим эм бек сюйген зат сен болмасанг, дейди, сени бек сюймесем, мен эки адамгъа сени юсюнгден сёлеширик тюлем, дейди. Сен. Вот, иман. Иман деб анга айтылады, джамагъат. Аллах кеси, Аллах насыб берсин барыбызгъа да муну татыуун ангыламагъа. Барыбыз да джарлыбыз, барыбыз да аджашыб элебиз, барыбыз да гюнахлы, барыбыз да, бир кюн Аллах бир кюн сауаб, ол Къарачайда айтханлай. Алай айланабыз. Аллах насыб берсин, ма бу Малик ибн Динарны айтхан сёзлерини татыуун ангыларгъа, сёз ючюн, магъанасы не болгъан. وكما وأنه حذر عن تصنع الكلام ليسبي به قلوب الرجال. Сора бу омакъ сёлешгенледен да Файгъамбар алейхиссалату уассалам неме этген экен, эсгертген экен, дейди да, ол хутбаны заманында былай, былай особый интонацияла бериб, былай особый немеле кёргюзтюб, аллай затла этмегиз деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «من تعلم صرف الكلام ليسبي به قلوب الرجال أو الناس لم يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا». Ким, дейди, сёзню омагъын юренсе, дейди. Сёз ючюн, красноречияны, интонацияланы, дикцияны, сёз ючюн, аланы барын да, ол барысы да искусстводу да, сёз ючюн. Ол искусствону юренирге излеген юренирчады. Сёз ючюн, анга эс бёлген адам, даже дикциянг бла, интонация бла, жестикуляцияны бир-бирлери бла связать этген. Сёлешген сагъатда адамны вниманиясын привлекать этеди. Сёз ючюн, мен ол затны, талай затын окъугъанма китабны. Даже сёлешген сагъатынгда тилинги къымылдатханынг да роль имеет. Даже сёлешген сагъатынгда бир китабда айтыб турады. Гитче конфетни аузунга салыб сёлешсенг, дейди, сёлешгенинги действиясы башха адамгъа бир тюрлю болады, дейди. Если ты такая разговариваешь, дейди, тилинги тюбюнде татлы зат болса, сёзюнг да татлы звучать этеди, дейди. Адамла татлы тынгылайды, дейди, анга. Ол да кесича искусство, джашла. Но бу искусствону, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ким использовать этиб, дейди, адамланы джюреклерин кесине бурур ючюн деб этсе, къыямат кюн андан, дейди, не тюзлюк, сарфун, не тюзлюк, не да бир сёзю къабыл боллукъду, дейди. Неге айтады? Адлан. Тюзлюк. Потому что тюзлюкню айтхан сагъатда тюзлюк излеб айтмагъан. Айтхан сёзю тюздю, но излеген сагъаты да тюзлюкню излеб айтмагъан, дейди. Олду. Аллай затлагъа барысына сорулгъан этерик, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Дин ол оюн тюлдю, дейди. Дин ол айтдынг, къутулдунг тюлдю. Сёзню айтхынчы сенсе аны иеси, сёзню айтхандан сора олду сени иенг. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.